parce que cet écrit consiste mon arrière-ban, en même temps que l'ultime effort que je puisse envoyer, il est nécessaire que j'y prenne la parole avec plus de force que dans les autres. Telle est, à ce que l'on dit, la nature du coq. Lorsque le coq chante de nuit, plus on approche du milieu de la nuit, plus il donne de puissance à son chant et d'ampleur à sa voix. Le milieu de la nuit symbolise l'amour, sans le moindre espoir. Et donc, puisque je n'ai désormais plus la moindre espérance au monde de gagner vos bonnes grâces, il en est pour moi tout ainsi que s'il était minuit. Et il m'est maintenant nécessaire de chanter avec plus de force. Il existe un pays où les cygnes chantent si bien et avec tant de plaisir que lorsque l'on joue de la harpe devant eux, ils accordent leur voix à la harpe, exactement de la même façon que le tambour s'accorde au flageolet, et particulièrement l'année où le cygne doit mourir. C'est ainsi que l'on dit que quand on en entend un qui chante bien, il mourra dans l'année. Que fut ce votre
La nature du corbeau est telle qu'aussi longtemps que ces corbillas sont dépourvus de plumes, du fait qu'ils ne sont pas noirs et qu'ils ne lui ressemblent pas, il ne leur jette pas le moindre regard et ne les nourrit pas. Ils vivent alors de rosée, jusqu'à ce qu'ils soient revêtus de plumes et qu'ils ressemblent à leur père. Amis très chers, il me semble que c'est ainsi que vous auriez dû agir. Quand j'étais nu de votre amour, vous n'auriez pas dû vous soucier de moi. Et une fois que j'en ai été revêtu et que j'ai porté un écusson à vos armes, vous auriez dû me chérir et me fortifier dans l'amour que je vous portais, quoique celui-ci fût tendre et nouveau, comme on doit nourrir un enfant au berceau. Et en amour, la nature du corbeau devrait triompher, car le corbeau possède encore une autre nature qui ressemble plus que toute autre chose à la nature de l'amour, car sa nature est telle que quand il trouve un homme mort, la première chose qu'il mange de lui, ce sont les yeux. Et par là, il en extrait la cervelle, et plus il y en a, plus il en tire. Ainsi fait amour. Car dès les premières rencontres, l'homme est pris par les yeux, et jamais amour ne se serait emparé de lui si l'homme ne l'avait alors regardé. Je suis donc mort en toute vérité. Et qui m'a tué? Je ne sais si c'est vous ou moi-même.
Mais je sais seulement que nous sommes l'un et l'autre coupables en cela. Exactement comme il en va dans le cas de celui que la sirène tue après l'avoir endormi par son chant. Il existe en effet 3 espèces de sirènes, dont 2 sont moitié femmes et moitié poissons, et dont la 3e est moitié femme et moitié oiseau. Et les 3 espèces sont musiciennes. Les unes jouent de la trompette, les autres de la harpe, et les dernières chantent d'une voix de femme. Et leur mélodie est si agréable qu'il n'est aucun homme qui puisse les entendre, si loin soit-il, sans être contraint de venir auprès d'elles. Et lorsqu'il est tout près, il s'endort. Et quand la sirène le trouve endormi, elle le tue. Il me semble donc que la sirène est tout à fait coupable de tuer ainsi par traîtrise, et que l'homme commet une grande faute en se fiant à elle. Et je suis mort dans des circonstances comparables. Vous et moi en sommes également coupables. Mais je n'ose pas vous accuser de traîtrise, et je déclarerai que je me suis tué moi-même. Voulez-vous que je vous chante son don ravenante, vilaine fémine, elle fit chevalier sous l'ombre de l'olivier, entre les bras amis. Ceinture est avouée de feuilles, et verdée collée en œil, dorée boutonnade, l'aumônière était d'amour, les pendants furent de velours, par amour fut donnade. 6 chevaux chouettés, d'argent et la fleur, la selle est dorade, sur la croupe par derrière, avouez planté troué rosier, pour faire l'ombrage. Si son vétave la parée, chevalier rencontré, violon saluade, belle dont êtes-vous née, de France suis la louée, elle plut en parage. Les rossignols, c'est mon père, qui chante sur la rame, elle plut en bocage. La sirène, elle est ma mère, qui chante la mer salée, elle plut en rivage. Belle bon fusionné, bien de cabareté, et de haut parage, plaît à Dieu notre Père, que vous me fussiez donné à femme et épousade. Je fus pris par l'ouïe et la vue. Et il ne fut pas étonnant que j'y ai perdu mon intelligence et ma mémoire, car l'ouïe et la vue sont les 2 portes de la mémoire, et ce sont les plus nobles sens de l'homme, car l'homme possède 5 sens: la vue, l'ouïe, l'odorat, le goût et le toucher. Et je fus pris également par l'odorat, tout comme la licorne qui s'endort au doux parfum de la virginité de la demoiselle. Car telle est sa nature,
qu'il n'existe aucune bête aussi périlleuse à capturer, et elle possède au milieu du front une corne à laquelle aucune armure ne peut résister, si bien que personne n'ose l'attaquer ni rester à la regarder, si ce n'est une jeune fille vierge. Car lorsque son flair lui en fait découvrir une, elle va s'agenouiller devant elle et la salue humblement et avec douceur, comme si elle se mettait à son service. De sorte que les chasseurs avisés, qui connaissent sa nature, placent une jeune vierge sur son passage, et la licorne vient dormir sur ses genoux. Alors, quand elle est endormie, viennent les chasseurs qui n'osaient pas l'attaquer lorsqu'elle était éveillée, et ils la tuent. On sait bien que le pélican ressuscite ses petits. Et on sait parfaitement de quelle manière. Car le pélican est un oiseau qui porte un amour extraordinaire à ses poussins. Et il les aime tant qu'il prend grand plaisir à jouer avec eux. Et quand il vient que leur père joue avec eux,
Ils ont une telle confiance en lui qu'ils osent bien jouer, eux aussi. Ils volettent devant son visage et en viennent à le frapper de leurs ailes dans les yeux. Mais le pélican est d'une nature si orgueilleuse qu'il ne peut supporter qu'on lui manque de respect, si peu que ce soit. Il est pris de colère et il les tue. Et une fois qu'il les a tués, il s'en repent. Alors, il soulève son aile et s'ouvre le flanc de son bec. Et du sang qu'il en fait jaillir, il arrose les petits qu'il a tués. Et c'est de cette manière qu'il les ressuscite. Dieu est aussi comme le pélican qui fait son nid en plus haut arbre sus, et les mauvais oiseaux qui viennent de jus, ces oiseaux aussi tant épuants, les pères viennent des trousses et tanguissous, d'où bex aussi de son sang douloureux, vivre refait dans tous ces oiseaux. Dieu fit un tel qu'en fut sa patience, de son douce en racheta ses enfants, d'où diable qui fait être Savez qui sont les villes oiselles punaises qui tuent Dieu et ses enfants sonneurs, les papellards dont les noms n'est pas nés, si leur buvant les villes et mauvaises, ils aussi toute la simple jante, par leurs faux qui sont les dieux enfants, papellards font le cible chancelir, par cette perle qu'il est rencontré. Ils ont tout loué joué sous la épaisse, s'ils porteront en enfer le grand fès. Je voudrais qu'elle se repentisse selon la manière d'agir du crocodile. C'est un serpent d'eau que la plupart des gens appellent cocatrice. Sa nature est telle que lorsqu'il rencontre un homme, il le dévore. Et une fois qu'il l'a dévoré, il le pleure jusqu'à la fin de ses jours. C'est là ce que je voudrais qu'il vous arrivât à propos de moi, ami très cher, car je suis l'homme que vous avez trouvé, et véritablement trouvé. Car de même que l'on obtient sans effort ce que l'on trouve, de même suis-je devenu votre propriété dans des circonstances telles que vous m'avez obtenu pour rien. Et puis, vous m'avez dévoré et tué de la mort d'amour. Et si cela était possible, je voudrais bien que vous vous en repentiez et que les yeux de votre cœur versent des larmes sur moi. Et c'est ainsi que je pourrais tirer vengeance de vous, selon mon gré. La douce louise du rossignos sauvage, qu'une nuit et jour, qu'une nuit retentit, m'adoucit tout le cœur irassoir.
que t'en redoule la malgente sauvage qui devine que puis t'avenir de nos amours Dieu leur doit malheur que tant amants sont fait tirer dommage pour ce guébin qui n'ose en son courage ne pourrait bien amour servir. Lorsque la baleine élève son dos au-dessus de l'eau, les marins qui la voient s'imaginent que c'est une île, parce qu'elle a un cuir qui a tout à fait l'aspect du sable de la mer, à tel point que les marins viennent y aborder, comme s'il s'agissait d'une île, s'y logent, y demeurent 8 ou 15 jours, et font cuire leur nourriture sur le dos de la baleine. Mais quand elle sent le feu, elle plonge et les entraîne au fond de la mer. C'est pour cette raison que je dis que c'est à la chose du monde qui semble la plus sûre que l'on doit le moins se fier. Et c'est là ce dont font l'expérience la plupart de celles qui prennent un ami. Et tel a prétendu qu'il se meurt d'amour, qui n'en ressent ni mal ni douleur. Et de tels hommes trompent les femmes sincères, comme le renard trompe les pies. Car le renard est d'une nature telle que, lorsqu'il a faim et qu'il ne trouve pas de quoi manger, il se roule dans une boue de terre rouge et s'étend, la gueule ouverte et en tirant la langue, comme s'il était mort et tout ensanglanté. C'est alors qu'arrive l'épi, elle s'imagine qu'il est mort, et elles veulent lui manger la langue. Mais lui lance alors les dents en avant, saisit les pies par la tête et les dévore. Chantez-vous par grand amour une chansonnette humaine. Si chanterait en l'honneur de Marie-Madeleine, à qui notre salveur ne laissa par sa douce les péchés dont tu es pleine. Jésus vous aime les dont les pécheurs, quand elle s'est payée sa mort et de larmes et d'applaudissements, de ses cris les essuyant et doucement les baisant, et où se lancera toujours. C'est pourquoi je dis que tel se donne l'apparence d'être tout à fait égaré par l'amour, qui ne s'en soucie pas le moins du monde et n'aspire à rien d'autre qu'à tromper. Mais peut-être direz-vous la même chose de moi? Et à cela, je vous réponds qu'il m'est impossible de vous convaincre par la seule force de mes paroles de l'espèce à laquelle j'appartiens. Mais une fois
que vous m'auriez retenu pour ami, je vous montrerai bien, par mes actes, que je ne vous suis que pour accomplir le service de madame. Cependant, puisqu'il n'est pas de discours qui puisse servir ma cause auprès de vous, je ne vous demande plus rien, si ce n'est votre merci. Je t'ai pris de cœur par amour, haute Vierge Marie. Par ta pitié, par ta douceur, que ton cher fils te prie. Dans le bris, séché des dolents pécheurs, qui mettent leur ami douloureux, ne se renouent amis. Perdus seront sans nul retour, si tu leur fosses d'haïr. Ruine merveilleuse, que tout en obéit, qui est de paradis la fleur et la rosée panier. Par toi, Vierge Marie, avrons ainsi même pécheurs, dame qui te servit tes jours, s'appelle le parmi. N'aura garde d'entrer le four, dont nul ne revienne. chanter un petit bis avec plaisir, la dernière chanson, qui est une chanson à la Vierge en fait. Et Philippe aurait pu compter sur scène aussi. Je t'ai pris de cœur par amour, haute Vierge Marie. Par ta pitié, par ta douceur, que ton cher fils te prie. Dame que séché des dolents pécheurs, qui mettent leur ami douloureux, ne se renouent amis. Perdus seront sans nul retour, si tu leur fosses d'haïr. Ruine merveilleuse, que tout en abîme, qui est de paradis la fleur et la rosée panier. Par toi, Vierge Marie, avrons merci même pécheurs, dame qui te